salni sal dal bidal motha bai tongma hai kheno haino hai nukjakha nine voter kaibrwi nukhungni Puangbari bisini Tobida kamini lukurok Tipra Motha o yak tisawi BJP ni ongkhor phikha, borokno thangwi yachagwi naharkha Amarpur Political District ni President borom gwnang Oshiram Reang tei Chandra Sadhan Jamatia, logi o tongo Centrally Observer Philip Reang, Sunil Debbarma, Jonok Hari Jamatia, akosongbo haino. Maharaja long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Chini 42 Amarpur Bidhan Sabha o je khlainai Puangbari bisini char family Tipra Motha o join riha, borok BJP no yakaiye National Party o tongya hiye chini Tipra Motha Anchalik Party no Maharaj no loge rina hiye tini chwng chumui paphaiya chini bubagra loge o yapri riye bubagra no phai rinai agami 2023 agami VC election o program phai rinai hiye tini join riphaimi char family o asto voter, noi voter, dot totally tini phai join family, bono betha khe khakchangma hambai mario. Bwskango bo body kheno chwng loge twiye joto bai samung tangnai, swkang ya guna ya Tipra Motha thangkha, thangha se nao joto bai se chwng khabo ake ma tongnai. Hambai, hambai.